Ruhueng nyan. Tapi kon ruhueng WC, nyoe ruhueng WC jeuet ka ngon tadoh-doh ék. Nyoe contoh jih bak tanoh. Adong na umpung tikoh dalam nyan. Tatoh ék tanyoe dalam nyan. Kan tikoh nyan ka meudoh, kan ka meuilaya teuh. Baiklah, peserta selanjutnya atas nama Teungku Muhammad Zawir yang akan membacakan maqra Faslun Al-Istinja'u. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun wal istinja'u wajibun minal bauli wal ghaiti wal afdalu ay yastanjiya bil ahjari summa yutbi'uha bil ma'i wa yajuzu ay yaktasira 'alal ma'i au 'ala salasati ahjarin yunqi bihinnal mahalla, fa iza aradal iktisara 'ala ahadihima fal ma'u afdalu. Wa yajtanibu istiqbalal qiblati wastidbaraha fil sahra'i. Wa yajtanibul baula wal ghaita fil ma'il rakidi wa tahta syajaratai musmirati wa fit tariqi wa dhilli wa syakbi wa la yatakallamu alal bauli wal ghaiti wa la yastaqbilul syamsa wal qamara wa la yastadbiruhuma. Faslun, bermula ini itu faslu pasal, dan bermula istinja itu wajib daripada kencing dan berak. Dan bermula yang lebih baik itu bahwa beristinja ia seseorang dengan segala batu. Kemudian mengikuti ia seseorang akan batu dengan air. Dan bolehlah bahwa menyimpan ia seseorang di atas air atau di atas tiga segala batu. Maka bermula atau di atas tiga segala batu yang bersih dengan mereka akan tempat. Maka apabila berencana ia seseorang akan menyimpan di atas salah satu keduanya, maka niscaya bermula air itu lebih afdal. Dan menjauhi ia seseorang akan menghadap kiblat dan akan membelakangi kiblat pada lapangan terbuka. Dan menjauhi ia seseorang akan kencing dan berak pada air yang tenang dan pada pohon yang berbuah. Dan pada jalan umum dan tempat berteduh dan pada lubang, dan lubang. Dan tidak boleh berbicara ia seseorang di atas kencing dan berak. Dan tidak boleh menghadap ia seseorang akan matahari dan bulan. Dan tidak boleh membelakangi ia seseorang akan keduanya. Berarti geuneuk peugah bak pasal nyoe teuntang tanyoe tabeuristinja. Huköm istinja nyan wajéb daripada toh ék dan toh ié. Istinja nyan peue teuma, Teungku? Istinja nyan menyucikan. Menyucikan nyan adalah tarah ié ngon tarah ék. Dan lom, seuleubèh-leubèh gèt jih tanyoe tabeuristinja deungon aneuk batèe. Keumudian lheueh tabeuristinja deungon aneuk batèe, tabeuristinja deungon ié. Pakon, Teungku, lheueh tabeuristinja deungon aneuk batèe harôh tabeuristinja deungon ié? Kareuna mangat meurumpok pahala sunat. Dan meunyoe tapakèk batèe ngon ié leubèh gleh. Dan jeuet cit tanyoe tabeuristinja deungon ié mantong-mantong. Dan jeuet cit deungon lhèe neuk aneuk batèe, nyang lhèe neuk aneuk batèe nyan yang dapat menghilangkan najis. Kiban Teungku aneuk batée nyang dapat menghilangkan najis? Aneuk batée nyan nyang reukih, reukih nyan berarti gasa. Nyang gasa. Dan aneuk batée nyan beusuci. Maka apabila geutanyoe taneuk pakék salah saboh di antara keuduanya, meuseu hana ié, berarti nyan barô tapakék batée. Berarti meuseu na ié, nyan leubeh gét tapakék ié. Pakon Teungku leubeh gét tapakék ié? Karena leubeh gleh sampai nyang lubang-lubang keucil. Dan lom wajéb di saat tatoh ié ngon tatoh ék hanjeuet tahadap kiblat. Pakon Teungku hanjeuet tahadap kiblat? Karena na adab terhadap arah kiblat. Berarti meuseu geutanyoe u timu, nyan berarti tanyoe ka tapeulikot kiblat. Nyoe meuseu geutanyoe u barat, nyan berarti tanyoe ka tahadap kiblat. Ho cit geutanyoe u barôh atau u tunong. Dan lom wajéb di saat tatoh ék ngon tatoh ié, dan lom wajéb di saat tatoh ék ngon tatoh ié, bék tatoh bak ié nyang teudong. Pakon Teungku hanjeuet tatoh bak ié nyang teudong? Karena meuganggu gob. Ha, pakon meuganggu gob? Sabab ék tanyoe nyoe tatoh bak ié nyang teudong han bica, dan ié nyang suci jeuet keu ié nyang hana suci. Dan di bawah pohon nyang berbuah. Misal jih na sibak bak kayée, nyang bak kayée nyan na boh. Tajak tanyoe tatoh ék di dalam nyan, iyup bak nyan. Ék jeuet teuma Teungku? Han, pakon? Karena deungon gara-gara tanyoe tatoh ék iyup bak nyan, maté bak nyan. Dan lom wajéb di saat tatoh ék ngon tatoh ié, bék tatoh bak teumpat beurteudu. Pakon Teungku hanjeuet tatoh ék bak teumpat beurteudu? Karena nyan teumpat piôh-piôh ureuëng. Dan hanjeuet cit tatoh bak jalan umum. Dan hanjeuet cit tatoh bak lubang. Misal jih, na rueng nyan. Tapi kon rueng WC, nyoe rueng WC cit ka ngon tatoh-toh ék. Nyoe contoh jih bak tanoh. Adong na umpun tikoh dalam nyan. Tatoh ék tanyoe dalam nyan. Kan tikoh nyan ka meudoh, kan ka meuilaya teuh. Jadi, makanya han geubi toh ék lam rueng, takot meuilaya binatang nyang na lam rueng nyan. Dan wajéb cit di saat tatoh ék ngon tatoh ié untuk bék tapeugah haba. Ha, pakon Teungku bék tapeugah haba? Karena geupeugah lé Nabi, di dalam tatoh ék ngon tatoh ié, nyoe tapeugah haba nyan meukruh. Dan lom, di saat tatoh ék ngon tatoh ié hanjeuet tahadap mata uroe ngon buleuen. Dan hanjeuet tapeulikot keuduanya. Pakon Teungku hanjeuet tahadap mata uroe ngon buleuen dan hanjeuet tapeulikot keuduanya? Berarti watée tatoh ék bék bak lapangan teubuka nyang meuhadap mata uroe dan buleuen. Berarti, tapi meuseu na peunghalang, nyan jeuet. Terima kasih kepada Teungku Muhammad Zawir. Ka. Jadi nyoe bak permasalahan istinja. Jadi istinja nyan ka wajéb. Istinja wajéb. Jeuet ngon batée, jeuet ngon ié. Batée nyang gasa nyan pakiban, di kamoe hana muphom. Nyang seutahu kamoe meunyoe batée gasa alamat gadôh kulét-kulét. Nyan ka. Nah, óh lheueh nyan peue patéh ban lhée neuk tamita? Atawa dua neuk beulhée neuk kiban nyan? Batée nyan lhée neuk, nyang gasa nyan nyang meugeuratul-geuratul. Kiban meugeuratul-geuratul nyan? Pokoknya nyang gasa, nyang suci. Sebab nyoe meuseu nyang gasa nyan gleh watée tarhah ék. Ka. Selanjutnya. Nah. Salasati ahjarin, keunan. Au ala salasati ahjarin. Empat. Dah halaman 5 bak ayat that-that. Au ala salasati ahjarin. Salasati ahjarin kiban ta-i'rab? Salasati ahjarin. Jeuet cit dari au. Nyan ban. Ka, meusu. Atau di atas salah satu. Atau di atas tiga segala. Atau di atas tiga segala batu yang bersih dengan mereka akan tempat. I'rab jih kiban au nyan, au ala salasati ahjarin kiban i'rab jih? Au, au huruf jar. Lanjut ju. Au huruf jar, ala yang dipejar, alamat jar, alamat jar fathah yang zahir pada akhirnya. Bukan alamat jar fathah yang zahir pada akhirnya, karena jih isim mufrad. Isim mufrad, rafa dengan dhammah, nasab dengan fathah dan kasrah. Ka jeuet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berikan tepuk tangan kepada Teungku Muhammad Zawir. Sangat luar biasa.